18 chyba. Witam serdecznie. Zima aż huczy. Pluton zaczął działać. Pluton rozpoczyna swoją ekspansję. Przede wszystkim pokazał, że zima jest zimą. Proszę zobaczyć. Jesteśmy w parku Źródliska w mieście Łodzi. O proszę. A teraz zaczyna z kolei czuć wiosnę, ale rolników. Czuć ten... No to nie ja włączyłem ten sygnał. Słyszycie? I przede wszystkim to wolność. Ryszard Borowiecki, astrologia, królewska wiedza, astrologia jako pierwsza, tym razem i działanie Plutona. I w dodatku dzisiaj 9 luty 2024 rok i wielka radość moja z powodu właśnie tego najważniejszego. Ci, co nas żywią, ci, co nas bronią i ci, którzy nam dają otuchę, bo od nich zależy wszystko. Słyszałem od kogoś, że żeby być lojalnym, a właściwie posłusznym i takim, wiecie o co chodzi, na drogach. Słuchajcie, moi drodzy, oni zrobili to, czego nie zrobił żaden rząd. Słuchajcie, nawet w Indiach jest strajk. Ich pociągnęliśmy jako Polacy największą rzecz. Ja uciekam do altany ze względu na to, że słuchajcie, kapie. I zrobiliśmy największą historyczną rzecz. Echo będzie szło, no ale trudno, niech sobie idzie. Historyczną, bo uruchomiliśmy właściwie to, co było 1777. Te lata, sprawdźcie sobie w historii, co było w Indiach, co było w Polsce, kiedy właśnie Pluton zaczął działać. Kiedy Pluton naprawdę zrobił niezłą historię. Patrzcie na to, jak chłopi nas bronią, czyli ci, którzy byli pod, co najważniejsze, pod wodzą Tadeusza Kościuszki. Przecież to on wyprostował Kosy. To on poszedł na działa rosyjskie. Faktem, że potem zwiał tam z tego pola i pojechał do Stanów Zjednoczonych, a potem Stany Zjednoczone go wykiwały i osiadł ze swoimi przyjaciółmi w Szwajcarii. To jest fakt. To jest niezaprzeczalny fakt i trzeba pamiętać. A teraz wam coś pokażę, co jest bardzo ważne, co zawsze pokazuję tutaj. Przepraszam, ale kartki lekko namokły, bo jednak wilgoć jest dosyć potężna. Pokażę wam kosmogram, jak on wygląda. Ale zrobimy go w ten sposób, będzie dużo lepiej. Opa. Popatrzcie, tak wygląda nasz kosmogram. O, nie wiem, czy dobrze widać. A teraz popatrzcie sobie na Dwada Samsę. Dwada Samsa Słońca i Księżyca. Zaraz wam pokażę. Teraz Dwada Samsa, w ogóle Słońce i Księżyc znajduje się w Wodniku, a w Dładzie Słońce Wagi, czyli negocjacji, a z kolei Księżyc znajduje się w Dładzie Raka. Słuchajcie, na godzinę dokładnie 12, akurat wam 12:02 minuty, 7 sekund, 9 luty 2024. Dobre? Świetnie, możemy sobie tutaj ładnie podyskutować na ten temat, popatrzeć jak to wygląda, jak teraz tak. Księżyc to ludzie, Rak to też ludzie. I teraz wyobrażacie sobie, że o godzinie 12, wtedy kiedy Hejnał gra z Krakowa,
w Poznaniu, w dawnej stolicy, tej pierwszej stolicy, zbieramy się. W dodatku jest to najbardziej kartoflane. No co tu, Perlandia, nasza ukochana Perlandia. Bo kto nie lubi kartofli? No są tacy, którzy nie lubią, ja lubię kluski, ale jakie? No albo śląskie, albo żelazne, albo jeszcze jakieś, no to są wszystko na perach, no jakby nie było. A lubicie ruskie pierogi? No to też są pyry, tak? No i teraz mamy naprawdę świetny okres, wspaniały okres. Wspierajmy za wszelką cenę tych ludzi, rolników. Ja jutro będę na rynku, bo jutro sobota, a dzisiaj piątek. Nów rozpoczyna się właściwie za minutę 12 w Polsce. Nie jest to jakby dobry czas, ale teraz z punktu widzenia tutaj księżyca i słońca nie jestem pewien, czy intuicja rolników naszych powiedzmy, że chłopów nie przewyższa intuicji tych parlamentarzystów, którzy nie wiedzą, co robią i jak się zachowują. Bardzo się cieszę jeszcze jedną rzecz, która jest, że świat dojrzał do tego, że możemy razem współpracować. To jest najważniejsze i że świat rolników zjednoczy się i miejmy nadzieję, że powstanie Światowy Kongres Rolników, którzy stworzą sytuację, której już nigdy nie będzie, czyli wygonią Monsanto, wygonią tam jeszcze inne paskudztwa po to, żebyśmy mogli zdrowo jeść, bo ci, którzy twierdzą, że jest za mało żywności dla tylu ludzi, no to chyba nie znają w ogóle historii rolnictwa ani człowieka, nie wiedzą w ogóle, o co chodzi. Zupełnie nie orientują się w demografii, w ogóle nie wiedzą, na czym to polega. Mimo to, że siedzą na bardzo wysokich stołkach, nie pojmują podstawowej rzeczy, jaka jest, że w gruncie rzeczy Ziemia jest bardzo potężną planetą, a w dodatku regulować populację nie będzie człowiek, bo człowiekowi to nie jest dane. Populację może kierować tylko wyłącznie Stwórca, a właściwie przyroda, która jest w jego władaniu, a w dodatku Pluton, który jest, no co tu odgrywać, mieszkańcem Hadesu i podziemi, to on będzie potrafił naprawdę zrealizować swoje plany w genialny sposób. I cieszę się, że ta planeta zrobiła tak wiele dla nas wszystkich i to, co mówiłem, że to jest, że nigdy planety nie chcą źle, mimo to, że giną ludzie w różnych historiach, tak jak chociażby rok temu w Turcji, ale to było właśnie prowokowane. To nie była sprawa Plutona, a wręcz człowiek chciał się stać i naruszył prawa Plutona. I te prawa Plutona właśnie w tej chwili właśnie to jest odzew. To jest ten odzew, który, czy można było to przewidzieć? No najwięksi nie przewidzieli, a mówiłem, że Pluton coś zrobi. Pluton jest tą rzeczą, która orze Ziemię i przerzuca na drugą stronę, odwraca tą glebę, aby ona mogła zregenerować się. No, dzisiaj są inne sposoby na regenerację, chociażby biologiczne, ale to będziemy rozmawiać kiedy indziej z lepszymi specjalistami niż ja. Ja znam trójpolówkę jeszcze ze szkoły podstawowej, kiedy się uczyliśmy historii rolnictwa polskiego i w szkole zwykłej podstawowej, ale nauczyciele byli wtedy jeszcze świadomi, a dzisiaj są to nauczyciele programowi, co jest najgorszą rzeczą. No i zaczyna ten program AI wstępować wszędzie, w medycynę po Da Vinci i to wszystko staje się po prostu jakby mechaniką. No i te chipy, które chcą wszczepiać i
po prostu z nas zrobić cyborgów naszego nacji, a właściwie jeżeli dopuścimy do tego, a co tu ukrywać, nie ma nic piękniejszego jak obcowanie z przyrodą, jak obcowanie z ziemią. Nie ma nic piękniejszego, bo tworzy ten hart ducha. Mam harta w domu, więc wiem, co to jest. I ten hart ziemi, miłość do ziemi, ziemia, która się odwdzięcza nam w każdym calu, w każdym milimetrze naszego życia, to jest chyba to, czego byśmy chcieli uczyć naszych dzieci. Uczyć ich ziemi. Ziemi matki, bo to nie jest ojciec. Ojcem jest słońce, srogie, groźne, to Apollo. Bóg tego, co nazywamy życiem. Ale ziemia jest naszą matką i ta matka daje nam dużo więcej, niż byśmy chcieli. Czasami też te planety inne mają wpływ, właśnie tak Pluton, tak jak Mars, który jest też bardzo blisko i ruszył właśnie świadomość naszą, to bicie serca, to uderzenie w to wszystko, o czym będę opowiadał, bo przecież będzie nów. Ten film jest tylko taki króciutki, a wczoraj nie zrobiłem filmu, bo nie miałem czasu troszeczkę, także jeden dzień uciekł, ale dzisiaj powstanie jeszcze o Nowiu, tym wspaniałym Nowiu, który jest właściwie, można by powiedzieć, nie tym punktem takim, na który czekamy, że ten punkt będzie i od tego punktu zacznie się zbawienie nasze. Nie, ale świadomość to jest jeden z najważniejszych, świadomych, wodnikowatych, chyba w całej historii świata. Sięgamy tylko tych 2000 lat, czy tam 4000 lat, ale w tym momencie właściwie można by było powiedzieć, bo mamy takie historyczne punkty, jakby chociaż Sparta, czy tam jeszcze jakieś inne, Sodoma i Gomora oczywiście też się odzywa, ale nie ma daty tego, chociaż możliwe, że jest. Ale tutaj właśnie wepchnięcie nas w tą rzeczywistość, jaka jest, to jest najważniejsza rzecz. Najpiękniejszą rzeczą, jaką jest, to jest to, że jesteśmy tutaj wszyscy razem i popierajmy tych rolników, tych chłopów, prawdziwych mężczyzn, prawdziwych ojców tej ojczyzny. Popatrzmy sobie na Witosa, kiedy właśnie był kryzys, kiedy postawiliśmy go na najwyższym stołku. Ale to zrobił Paderewski, to zrobił Dmowski, to zrobiły te postacie, które były wielkie. Te postacie, które miały prawo. Dzisiaj nie patrzmy na historię tych układów, że ci to są spadkobiercy tych czy tych. Nie. Każdy rolnik jest spadkobiercą wyłącznie jego ziemi, jego ojcowizny. I nikt mu nie może odebrać tej ziemi, bo to jest jego ziemia i jego życie. Jeżeli on będzie chciał komuś przekazać, to przekaże ją, bo go namaści i on nadal będzie miał tą ziemię. Czy to będzie hektar ziemi, czy 200 hektarów, to jest bez różnicy, bo tyle mu pozostawił ojciec. A jeżeli ktoś powie, ale wie pan, z pół hektara to się nie da żyć pod szkłem? Człowieku. Albo robiąc tam na przykład jakąś hodowlę jeszcze czegoś. Wyobrażasz sobie na pół hektara halę produkcyjną na przykład chociażby królików? Czy wyobrażasz sobie kury, które są na pół hektarze? I one tam na wolnym wybiegu, ile to jest kur i teraz ile potrzeba paszy, żeby to dać? I zawsze ten kraj był krajem, gdzie Wisłą spływały barki do Gdańska i z Gdańska szły dalej w świat. To wykorzystali chociażby Krzyżacy, posadzili tą czarną porzeczkę, zrobili czerwone wino, a nasze zboże zaopatrywano kompletnie wszystkie. Piekarnie, nie piekarnie, jakby to nazwać, obojętnie co, czy cukiernie,
w tą mąkę, w to, co nasze polskie zboże. Oczywiście ono szło także i z Ukrainy, to prawda, bo tam były te ziemie świetne, ale dzisiaj geopolityka zmieniła to i chciała nas wykluczyć. Pluton, ten nasz polski, który stworzyli ten kosmogram Czesi, bo przypomnijmy sobie, kiedy był chrzest, przez co przeszliśmy, jak nas przećwiczył ten Pluton w powstaniu warszawskim, powstaniu styczniowym, obojętnie którym. Jedynie tylko Grunwald nam się ostał, ale też żeśmy go w gruncie rzeczy przegrali, ponieważ Prusy powstały i do tej pory one są, tylko przekształciły się poprzez Bismarcka w cesarstwo niemieckie. I pamiętajmy o tym, że w gruncie rzeczy to wszystko, co się dzieje na tym świecie, jest troszeczkę naszą winą. I cieszmy się, że ten Pluton nasz, ten nasz ojczysty Pluton, ten blisko ascendentu, tak ruszył tą Ziemią, w taki sposób, w tak genialny. Naprawdę patrzę na to i nie wierzę. Przecież mówiłem o tym, ci, którzy śledzą tutaj, mówiłem o tym, że patrzmy na Plutona, co zrobi ten Pluton. I dzisiaj mamy ten efekt. Zobaczymy, jakie będą efekty, faktycznie. Ale mamy miesiąc. Każdy dzień przynosi coś nowego. Każdy dzień przynosi to, że jak Boryna pada się na kolana na tego koziorożca, który właśnie jest, który bierze udział, ten Saturn, to wszystko, bo przecież najpierw, co tu ukrywać, zaraz wam pokażę, o co chodzi. To jest najpiękniejsza rzecz, jaka może być. Zobaczcie, mamy Saturna w rybach i teraz Słońce następnym miesiącem, właśnie teraz rozpoczyna się od tego nowiu, są ryby i w rybach jest Saturn i Neptun. Dwie planety. O Neptunie nie będę mówił, bo ktoś może wykorzystać i nie w tym sensie, który powinien być wykorzystany Neptun. Ale Saturn jest nauczycielem, więc właśnie to jest to, że ci, którzy nas żywią, są nauczycielami naszego życia. Nie ma nic piękniejszego. Trzymajcie się. I drodzy chłopi, rolnicy, powiem tak nieładnie, jak w dawnych czasach się mówiło, badylarze, do roboty i chrońcie nas. Co tu ukrywać? Prostych ludzi z miasta. Wy jesteście teraz naszą tarczą. Z Bogiem. I bądźcie silni jak ten dąb.